بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد, цул тӀаьхьа الفقه المنهجي على مذهب الإمام الشافعي цӀе йолу жайна доьшуш схьадогӀуш дара вай. ДӀадаханчу дарсехь вай дийцира тӀахӀарат бохучунна лугӀатехь хӀун маьӀна ду а, истилахьехь хӀун маьӀна ду а. Иштта вай дийцира ислам дино цӀаналла бохучун чӀогӀа гӀайгӀа йина хилар, чӀогӀа терго йина хилар, чӀогӀа тидам бина хилар. Иштта вай билгалдира дӀаяханчу дарсехь хи схьадолуш долу баххаш дуй, церан догӀан хи, хӀордан хи, шан хи, шовдан хи, татол хи бохуш. Тахана хиш дуьйцур ду вай, царех мегаш дерг, доцург билгалдеш, хӀума цӀанъеш дерг, доцург билгалдеш. أقسام المياه, хишшин дакъош. وتنقسم المياه إلى أربعة أقسام. Дерриге хиш диъ декъе декъалуш ду. طاهر مطهر. ЦӀена а долуш, кхийолу хӀума цӀанъеш дерг ду. وطاهر مطهر مكروه. ЦӀена а долуш, кхийолу хӀума цӀанъеш долуш, амма лелор макрух дерг ду. وطاهر غير مطهر. ЦӀена а долуш, кхийолу хӀума цӀанъеш доцург ду. ومتنجس, нажас хи а ду. Хьалхарниг, яъни хиш, оцу хишшин хьукманашка хьаьжжина, цӀенниг, хӀума цӀанъеш дерг, лелор макрух дерг, нажас дерг аьлла, церан хишшин хьукманашка хьаьжжина диъ декъе дийкъи цо уьш. Хьалхарниг الطاهر المطهر ду. الطاهر المطهر, цӀена а долуш, хӀума цӀанъеш дерг. الطاهر бохург цӀена хи бохург ду, المطهر бохург кхийолу хӀума цӀанъеш дерг бохург ду. الطاهر المطهر, и хӀун хи ду хьуна аьлча, шех хи аьллачхьана тоьуш долу хи ду-кх иза. Яъни اسم الماء юй, хи бохуш йолу цӀе ахь цунна яьккхачхьана тоьуш дерг ду-кх иза. Яъни вуьшта аьлча, кхин цхьа а хӀумаш цунна тӀедетта оьшуш доцуш, тӀехьа хӀокхунна хи, я эцунна хи, я вукхунна хи бохуш, и къайданаш а деш, уьш тӀехьа тӀедетта хьашт доцуш, ماء аьлла тоам бахьа йиш йолуш дерг ду-кх иза. Хи аьлла, оцу тӀехь хьо саца йиш йолуш верг дуй, иза ду-кх и طاهر مطهر. Цунах ماء مطلق олу. الطاهر المطهر ша цӀена а долуш, кхин хӀума цӀанъеш а долуш, леладар макрух доцу хи а ду. ХӀара шина декъе декъалуш ду шуна, الطاهر المطهر дуй иза. الطاهر المطهر шина декъе декъалуш ду, тӀаьхьа дуьйцур ду вай. وهو الماء المطلق. الطاهر المطهر бохург цӀена хи ду. Деккъа шех хи аьлла Ӏад Ӏан йиш ерг ду. وهو الماء المطلق, иза мутлакъ хи ду. الباقي على وصف خلقته التي خلقه الله عليها. АллахӀа ша кхоьллинчу хьолехь лаьтташ долу хи ду-кх иза. Юха цкъа юха доьлху вай. الطاهر المطهر элира цо. Кхузахь билгалдийр ду вай, طاهر المطهر бохучун юкъахь хӀун башхалла ю. طاهر бохург طاهرا في نفسه бохург ду, ша цӀена ду и хи. Ша цӀена ду бохург хӀун ду хаьий шуна? Ша цӀена ду и хи бохучун маьӀна хӀун ду? Мала йиш йолуш ду иза. Использовать дан йиш йолуш ду иза. Цуьнца яам яа йиш ю. И хи дуьйхьна хьан дегӀа тӀе кхетча, я хьан бедарна тӀе кхетча, я и лаьтта тӀе Ӏанийча, цо бех еш яц, я хьан духар бех деш дац, я дегӀ бех деш дац, я латта а бех деш дац. Кхетий? Амма кхин йолу хӀума цӀанъеш дац. МутӀахӀир муьлхарг ду? МутӀахӀир. МутӀахӀир хьадас тӀера дӀадоккхуш дерг ду, нажас дӀайоккхуш дерг ду. Масала, стаг ламаз эца дезаш ву-кх, оцу и мутӀахӀир долчу хица меженаш йийли-кх цо, يرفع الحدث, яъни хьадас дӀадоккху цо цунна тӀера, нажас дӀайоккху цо. Кхетирий? ТӀахӀир аьлча, и тӀахӀир мала мегаш ду иза, яам юучу хенахь, яам ечу хенахь, цу тӀехь яам яа мегаш ду, и мала а мегаш ду, и тӀекхетча я дегӀ, я бедар, я духар, цхьа а хӀума бехлуш яц. Амма кхин йолу хӀума цӀан ца йо цо, тӀахӀир аьлча. А мутӀахӀир муьлхарг ду, яъни мутӀахӀир, цо хьадас дӀадоккху хьуна тӀера, нажас дӀайоккху. ТӀахӀир долчо хьадас дӀа ца доккху хьуна тӀера, нажас дӀа ца йоккху. ХӀинца кхо дуьйцуш долу хи ши сифат шегахь дерг ду. الطاهر المطهر, ша цӀена ду, хӀума цӀанъеш ду иза. وهو الماء المطلق, цунах الماء المطلق олу. ماء المطلق. ماء المطلق муьлхарг ду? الباقي على وصف خلقته التي خلقه الله عليها. АллахӀа ша кхолла ма-кхоллара лаьтташ долу хи ду-кх иза. Хийца а далаза. Яъни, теза делахь, Теза хи далахь а хӀумма дац, дуьра хи далахь а хӀумма дац, амма Дала ша кхоьллинчу куьцехь лаьтташ ду-кх и. Теза хи хуьлийла, важа хи хуьлийла. Башха хилла а яц оцу тӀехь. Кхийтирий вай? ТӀаккха хин дакъошах дуьххьарлера дакъа ду хӀокхо вайна дуьйцуш дерг. Хин дакъошха дуьххьарлера дакъа ду. ТӀахӀирун мутӀахӀир олу-кх цунах. Оцунах и тӀахӀир долуш, мутӀахӀир долуш долу хи дуй, цунах маун мутлакъ олу цара. Маун мутлакъ бохург хӀун ду? Хи аьлла кхин хӀума ца олуш, хьан Ӏад Ӏан йиш йолуш долу хи ду-кх иза. Вуьшта аьлча, Дала ша ма-кхоллара лаьтташ долу хи ду-кх иза. Теза хи хуьлийла и, я дуьра хи хуьлийла и. Хийцаделла а дац иза. Я ламаз оьцучу хенахь лелийна а дац иза. Я парз лийчар тӀера доккхуш лелийна а дац и. Я нажас дӀайоккхуш лелийна а дац иза. Кхин йолу цӀена йолу коча хӀумашах ийна а дац иза. ХӀетий? Цунах маун тӀахӀирун мутӀахӀир олу. Дика ду, ат-тӀахӀирул мутӀахӀир бохуш долчу хих маун мутлакъ олий хии вайна, маун мутлакъ бохург хӀун ду вайна хии. Иза шена тӀехьа ахь цхьа а хӀума тӀе а ца тухуш, деккъа хи ду-кх хӀара аьлла, хьан ала йиш йолуш долу хи дац, и ду-кх. Масала, охьадиллина хи ду хьуна хьалха. ХӀорда хи ду, хӀорде хьаьжча хи ала йиш йолуш ву-кх. Зезаг хи ду, оццехь зезаг хи ду ца олуш ала йиш йолуш вац хьо. Масала, кхин йолчу хӀуманна цхьа мутт ду даьккхина, кемсех даьккхина хуьлийла, я хӀара кемсийн хи ду ала дезаш ду ахь. И ца олуш хьан ала йиш яц, уьш мегаш дац. Ахь тӀехьа цхьа хӀума тӀе а ца тухуш, цӀе яккха йиш йолуш долу хи дуй, уьш а хӀума цӀанъеш лоруш дац, цӀена делахь. ЦӀена-м ду уьш, хӀума цӀанъеш лоруш дац уьш. Амма тӀехьа ахь цӀе тӀе а ца тухуш, хьахо йиш йолуш дерш дуй, царех тӀахӀир, мутӀахӀир олу. ХӀорда чохь долу хи хуьлийла иза, татол хуьлийла охьадогӀуш долу, цхьа а хӀума шен хийцаделла а доцуш долу. Иза тӀахӀирун мутӀахӀир ала йиш йолуш ду, яъни тӀахӀирун мутӀахӀир ду, хӀунда маун мутлакъ, яъни хи ала йиш йолуш ду. Дика ду, оцу хин цхьацца хӀумаш тӀе ма Ӏитталой, хи а дуьйгӀана мутлакъ долчуьра дӀадоккхуш, цхьацца хӀумаш тӀе Ӏиттало-кх хин, мутлакъ бохург ду, хи бохуш йолу цуьнан цӀе дӀайоккхуш долу хӀума тӀе Ӏоттало-кх хин. Масала, эр ду вай, дуккха бахьанаш ду-кх цунна дуй, хи цӀена долчуьра дӀадоккхуш, цунах хи ала йиш йолчуьра и хӀума дӀадоккхуш. КхидӀа дийца вала и, муьлхачу хӀумано дӀадоккху и мутлакъ долчуьра хи, цӀена долчуьра и хи, хи ала йиш йолчуьра мича хӀумано дӀадоккху, мича хӀумано ца доккху дийца вала и. ولا يخرجه عن كونه ماء مطلقا. ЦӀена хи долчуьра и дӀадоккхуш дац хьуна, цӀена хи долчуьра и догӀош дац хьуна, تغيره, и хи хийцадаларх, بطول مكث, дуккха а латтар бахьана долуш. Хи цхьанхьа дукха лаьтташ хийца ма лой, цхьанхьа дуккха а латтар бахьана долуш и хийцадаларо цӀена хи долчуьра дӀадоккхуш дац хьуна, ماء مطلقا долчуьра дӀадоккхуш дац хьуна. أو بسبب تراب, я и хи шех хоттаделла долу латта дуй, и хи шена тӀехь лаьтташ долу латта дуй, бухахь и латта бахьанехь хийцаделла долу хи дац, иза цӀена долчуьра дӀадолуш дац. أو طحلب, я тӀехула ӀегӀа лацаделла долу, тӀехула ӀегӀа лацаделла долу хи дуй, ӀегӀа олу-кх вай, бецан тӀехула лацалуш йолу буц ю-кх иза. И буц бахьанехь хийцаделла долу хи дуй, иштта хийцадаларх и цӀена долчуьра дӀадолуш дац хьуна. وهو, и тӀухьлуб хӀун ю? شيء أخضر, беццара хӀума ю иза, يعلو الماء, хин тӀехула хӀуттуш, من طول المكث, и хи дукха лаьттича. أو تغيره, иштта и хи цӀена хи долчуьра дӀадоккхуш дац хьуна и хийцадаларо, بسبب مقره, и хи ша лаьтта йиш йолуш йолу меттиг юй, и меттиг бахьанехь, أو ممره, я и хи лелаш болу некъ буй, и некъ бахьанехь, кхийтирий, хи цхьана меттехь лаьттачу хенахь, и мичахь лаьтташ ду хьаьжжина хийцадала йиш йолуш ду-кх и. И хи дӀадоьдуш делахь, и мича хӀуманна тӀехула дӀадоьдуш ду хьаьжжина хийцадала йиш йолуш ду иза. Цундела бах цо: أو تغيره, иштта и хи хийцаделла цӀена долчуьра дӀадолуш дац хьуна, بسبب مقره, и лаьтташ долчохь йолу меттиг бахьанехь. И лаьтташ долчохь йолу меттиг бахьанехь и хийцаделча а дӀадолуш дац цӀена долчуьра. أو ممره, и лелаш болу, и хи лелаш долу некъ буй, оцу некъо и хи хийцинехь. ТӀаккха а дуьйгӀана цӀена долчуьра дӀадолуш дац. Хийцинехь, хийцаделлехь бохучух лууш дерг ду, бос чам хьожу бу. Масала, эр ду вай: كوجوده في أرض كبريتية. Саьнгарий лаьттахь лаьтташ ду-кх и хи. Саьнгарий латта, яъни серная земля, серная земля. Нохчаша цунах саьнгарий латта олу. Саьнгарий латтехь лаьтташ ду-кх и хи. أو مروره عليها, я оцу саьнгаран латта тӀехула лелаш ду-кх и хи. И латта серный хилар бахьана долуш, цунах тера бос эцна-кх оцу хино, бехделла ца лору и. Цуьнан бахьана хӀун ду? وذلك لتعذر صون الماء عن ذلك. Цу хӀуманех хи лардан хала хилар бахьана долуш. Цу хӀуманех хи лардан нехан аьтто ца хилар бахьана долуш. Цу хӀуманех хи лардан цхьанне таро ца хилар бахьана долуш. Кхийтирий вай? Дуьххьара вай ماء مطلق дийцира. ماء مطلق, ша цӀена долуш хӀума цӀанъеш долу. ЦӀена долуш хӀума цӀанъеш долу муьлха дара? Дала ша ма-кхоллара лаьтташ дерг ду-кх. Мерза делахь, и теза делахь, цӀена долуш хӀума цӀанъеш лоруш дерг муьлха ду? Ахь ламаз оьцуш лелийна а дац иза, я парз лийчар тӀера доккхуш лелийна а дац ахь иза, я нажас дӀайоккхуш лелийна а дац ахь иза. Цуьнан бос, чам, хьожу а хуьйцуш, цӀена йолу хӀумаш ийна а яц-кх цунах. Иза цӀена ду, хӀума цӀанъеш ду, дуй? Ду. Дика ду тӀаккха, хийцадаларш ма хуьлу хиний. Хуьлий? Цхьацца бахьанехь. Масала, серни латтагӀулла лелаш ду. Оцу латтанийн болу бос эца мега цо. Мегий? Мега. ТӀаккха лаьтташ ду, дукха латтар бахьана долуш, жима хийцаделла-кх и хи. Я дуьхьал дукха латтар бахьана долуш, тӀехула ӀегӀа лаьцна цунна, беццера буц лаьцна цунна, оцо хийцина цунна бос белахь хӀума. Оцара бехдина лоруш дуй иза? Цара бехдина лоруш дац и хи. Яъни, хӀума цӀанъечара дӀадаьлла лоруш дац и, оцу хӀумаш и хийцарх. Масала, вай элира-кх, хи хийцадалар вай ма-аьллехь, вайн цунах лууш дерг хӀун ду, вай цунах хийцадалар бохуш, вай муха хеташ ду, бос, чам, хьожа хийцадалар. Фикъхьангахь, бабу тӀахаратехь, хи хийцадалар бохучехь дуьйцуш дерг я бос хийцабалар, я цуьнан чам хийцабалар, я цуьнан хьожа хийцаялар ду. Оцу кхааннах цхьаъ ду дуьйцуш дерг. Дика ду тӀаккха. Вай аьлла, хи Дала ша ма-кхоллара лаьтташ долуш долу хи цӀена ду аьлла. Дика ду, хи хийцаделла-кх, хиний я бос хийцабелли, я хьожа хийцаелли, я чам хийцабелли-кх. بطول المكث элира-кх шайхо, и дукха цхьана меттехь латтар бахьана долуш. Я дуьхьал оцунна бухахь долу латта бахьанехь, я цунна тӀехула лацабелла болу ӀегӀа бахьанехь, я серни латта тӀехула и дӀадоьдуш, схьадогӀуш лелаш долу дела. Адамега цунах лардалур дуй хи? Адамега цунах хи лардалур дац. И хи оцу хӀумаш, оцу вай ягарйина йолчу хӀумаша, цуьнан бос, чам, хьожа хийцинехь, يبقى طاهرا مطهرا. ЦӀена а, хӀума цӀанъеш а дуьсуш ду хьуна и хи. ЦӀена ду иза, хӀума цӀанъеш ду. Кхетий? ЦӀена ду, хӀума цӀанъеш ду. Дика ду. Ламаз оьцуш лелий-кх и хи. И хи ламаз оьцуш лелий-кх ахь. طاهر مطهر дуй иза? Дац. ТӀахӀир-м ду иза, цӀена-м ду иза, хӀунда аьлча адамийн меженна тӀехула чекхдаьлла долу хи нажас хуьлуш ма даций, адамийн меженаш нажас ма яц, тӀахӀир-м хуьлуш ду иза. Адамо ламаз оьцуш лелийча, амма мутӀахӀир долче дӀадолуш ду. Цкъа цуьнан царна Ӏибадат дан ма динай, тӀахӀир ду иза, мутӀахӀир хуьлуш дац, цӀена-м ду, кхин йолу хӀума цӀанъеш яц цо. Масала, парз лийчар тӀера доккхуш лелийна и хи. ماء مطلق долче дӀадолу иза? ДӀадолу. Яъни, тӀахӀир-м ду иза, мутӀахӀир дац иза. Масала, нажас дӀайоккхуш лелийна цо иза. ЦӀена хи долче дӀадолу иза? ДӀадолу. ТӀаккха и хи тӀахӀиран мутӀахӀир дуьсуш дац. ТӀахӀир долуш, мутӀахӀир долуш дуьсуш дац. Яъни, кхин йолу хӀума цӀанъечара дӀадолуш ду иза. Кхаа хӀумангахь лелийча. Парз долу ламаз оьцучу хенахь, парз долу лийчар тӀера доккхучу хенахь, нажас дӀайоккхуш, хӀунда ахь цкъа лелийна иза Ӏибадатехь, цкъа лелийча гӀора дӀадолу цунна боху цара. Дика ду. Оцу кеппара, масала, эр ду вай, оцу хинах ийна-кх дуьхьал цӀена хӀумаш. Цунах ийнарш-м цӀена хӀумаш ю, амма и ийна йолу хӀуманаш дукха эр бахьана долуш цунах оцу хиний хи бохуш йолу цӀе дӀаяьккхина-кх цо. Оцу хиний хи бохуш йолу цӀе мутлакъан хи ала йиш йолчара дӀадаьккхина-кх цо иза. Цунах ийнарш цӀена хӀумаш елахь, тӀаккха муха хуьлуш ду иза? ТӀаккха тӀахӀир мутӀахӀир хуьлуш дац иза. ТӀахӀир мутӀахӀир хуьлуш дац. ХӀунда и тӀахӀир мутӀахӀир хила мутлакъан хи ала йиш йолуш хила дезаш ду и шех. Масала, эр ду-кх вай, зезаг хи. ГӀарр аьлла дуьхьал хи чу зезаге и мутт доьттина. Муьлхха а дӀа тӀехьаьжча, хӀара зезаг хи ду эр ду. Декъа хи ду эр дац цхьаьллиг цхьаммо. Кхетий? ЦӀена хӀумаш ю-кх цунах ийнарг, яц? Масала, такан чохь хи хьалоцур ду ахь? Хи ду-кх иза. Такан чохь лаьтташ долчу хинах цхьа а хӀума кхин тӀе а ца долуш, хи эр ма ду, хӀара хи, ахь хи ала йиш йолуш делахь, и цӀена ду. Дика ду тӀаккха, оцу хин тӀе басар доьттий-кх ахь. Вай чай молчахь тӀедуьтту долу басар тӀедоьтту. Цхьаьллиг цхьамма тӀе а веана, хи эр дуй цунах? Хи эр дац, чай эр ма ду цунах. ЦӀе хийцаелла, цунах, оцу хинах ийнарг цӀена хӀума ю, и цӀена хӀума елахь, цӀе дӀаяьлла цунах хи бохуш долу. Цунах хи бохуш долу цӀе дӀаяьлчи, и хи хӀума цӀанъечара дӀадолуш ду. Масала, эр ду вай, хи ду хьан боге чохь, яй чохь охьадиллина. Я якъийна гараш чу тийси ахь, цхьа хан яьллачу хенахь оцу гарийн бос ийци цо, чам ийци цо, хьажа ийци цо, ахь муьлххачунна а дӀагайча хӀун эр ду цо? Компот ю эр ма ду цо, хи ду эр дац. ТӀаккха и цунах цӀена хӀума эр бахьана долуш хи бохуш долу цӀе дӀаяьлла цунна. ТӀаккха хӀума цӀанъечара дӀадолуш ду и хи. Кхетий вай? Цхьайолчу хенашкахь хи лела, хинега хуьттуш цхьацца бахьанаш ду и леладар хьарам хуьлуш. Яъни хи ша боьха хилар бахьанехь дац иза, хи ша боьха хилар бахьанехь дац иза, оцу стаго и хи шена мичара даьккхина ду, цуьнга хьаьжжина ду. Масала, цхьамма нехан хи лачкъийна-кх, Нехан хилар чӀагӀдина ламаз эцна цо. Я цхьаьнгара ницкъаш хи хьадаьккхина ламаз эцна цо. Ницкъаш хьадаьккхина долчу хицаний, лачкъийна хьаэцна долчу хицаний эцна долу ламаз лорур дуй? Лорур ду. Хьадас тӀера даьлла лорур дуй цунна? Лорур ду. Цуьнан царний лийча-кх иза, парз лийчар тӀера даьлла лорур дуй цунна? Лорур ду. ТӀаккха ламаз карахь лорур дуй цунна? Лорур ду. Амма цо и леладар хьарам ду. Ша лелийна долу хи цӀена хилар бахьана долуш, цо нажас дӀаяьхча, нажас дӀайолу, парз лийчар тӀера долу цунна, хьадас тӀера долу цунна. Амма ша и цо хьадаккха, нахагара ницкъаш хьадаккхар лелийна болу некъ хьарам некъ болу дела, цунна и леладар хьарам ду, нехан хи ма дуй цо лелош. КхидӀа хьовсур ду вай. Дика ду, адамийн карахь а доцуш, адамийн таронехь а доцуш, адамийн аьтто а боцуш йолу агӀонца и хи хийцало-кх, тӀаккха дуьйхьна и хи ша ма-дарра цӀена дуьсуш ду. والأصل في طهورية الماء المطلق. Шех мутлакъан хи ала йиш йолуш долу хи цӀена хиларе бух. ما رواه البخاري وغيره. Имам Бухарис, иштта кхиболчара а шайн жайнаш чохь далийна хьадис ду, عن أبي هريرة رضي الله عنه قال, Абу ХӀурайрас, АллахӀ реза хуьлийла цунна, дийцина: قام أعرابي فبال في المسجد. Цкъа цхьа акха Ӏаьрбо ван а веана, маьждиган кӀажахь хьатӀатела волавелира. Цкъа цхьа акха Ӏаьрбо ван а веана, маьждиг чохь сонахь цхьана кӀажахь хьатӀатела волавелира. فقام إليه الناس ليقعوا به. ТӀаккха нах а маьхьаршца и эккхо цунна тӀегӀоьртира. فقال النبي صلى الله عليه وسلم, оццехь пайхамар элира: دعوه, вита и Ӏад, аьлла. دعوه, Ӏадвита и. وأهريقوا على بوله سجلا من ماء. Цо хьатӀателла йолчу меттиган тӀе цхьа ведар, цхьа чийлиг хи дотта. أو ذنوبا من ماء элира аьлла а ду. Яъни хӀара хьадис дийцинарг вуй, цунна шеко хӀоьттина. سجلا من ماء элира техьа цо, أو ذنوبا من ماء элира техьа цо аьлла. И шиъ цхьана маьӀне ду. سجلا, ذنوب бохург чийликах, ведарах олуш ду. وأهريقوا على بوله سجلا من ماء أو ذنوبا من ماء. Цо хьатӀателлачу меттиган тӀе цхьа чийлике цхьа ведар хи дотта. فإنما بعثتم ميسرين. ХӀунда аьлча аьтто ян дахкийтина ма ду шу, ولم تبعثوا معسرين, халонаш ян дахкийтина ма дац шу нахана аьлла. И мутлакъан долу хи дуй, цо хӀума цӀанъеш хиларе далил ду иза. Оцу Ӏаьрбочо маьждиг чу а веана, хьатӀателла нажас ма юй цо охьайиллинарг. И нажас дӀаяккха тӀейоттийтинарг хӀун ю цо? Хи ду. Оцо гойтуш ду цӀена хи хӀума цӀанъеш хилар. ليقعوا به элира-кх цо. ليقعوا به. Цуьнан маьӀна хӀун ду? ТӀебевдира уьш, ليزجروه, и човхо, и юхаваккха, بالقول, олучуьнца, أو الفعل, я дечуьнца. Олучуьнца я дечуьнца. Яъни шайн къамелехь юхавала аьлла, юхаваккха тӀегӀортарах олу ليقعوا به. Я тӀе а баьхкина, хьа а лаьцна хӀуманах юхаваккхар дуй, цунах олу ليقعوا به. Яъни ليقعوا به, тӀегӀоьртина-кх уьш цунна. ХӀунда ليزجروه, юхаваккхархьама, بالقول أو الفعل. Шаьш олуш дерг цхьаъ ала аьлла, я цхьаъ дан а дина юхаваккхархьама. سجلا элира-кх цо, سجلا хӀун ю? دلوا ملأى بالماء, хих дуьзна ведар ду. ومثله الذنوب, цунна долу маьӀна ду ذنوب бохучунний. فأمر رسول الله صلى الله عليه وسلم, АллахӀан элчано дина долу амр дуй, بإراقة الماء على مكان البول, цо хьатӀателлачу меттиган тӀе хи дотта аьлла. دليل, иза далил ду хьуна, и бух бу хьуна, и тоьшалла ду хьуна, أنه فيه خاصية التطهير, оцу хинехь хӀума цӀанъяр амал хилар гойтуш. Оцу хинехь хӀума цӀанъяр сифат хилар гойтуш. Дика ду, иза الطاهر المطهر дара вай дийцина долу хи. الطاهر المطهر. ШозлагӀниг الطاهر المطهر المكروه. ЦӀена а долуш, хӀума цӀанъеш а долуш, амма леладар макрух долу хи а ду. وهو الماء المشمس. Иза малх кӀелахь а лаьттина, малхо дохдина хи ду. الذي سخنته الشمس, малхо дохдина долу. وهو الماء المشمس, иза малх кӀелахь а лаьттина, الذي سخنته الشمس, малхо дохдина хи ду. ТӀахӀир ду иза. Малхо дохдина долу хи дуй, тӀахӀир ду иза. МутӀахӀир, кхийолу хӀума цӀанъеш ду иза. Амма المكروه, макрух ду-кх и лела, дика дац-кх и леладар. Малхо дохдина долу хи лелор дика ца хиларе шен бехкамаш бу. Муьлх-муьлхха а хи дуй, и дац иза, дохдича макрух хуьлуш дерг. Мича-мичахьана дохдина хи дац иза. ХӀинца цо шуруташ юьйцур ю вай. Малхо дохдина долу хи цӀена ду, хӀума цӀанъеш ду, амма и леладар макрух ду боху цо. Муьлхачу кепара малхо дохдинарг ду техьа иза? ويشترط لكراهته ثلاثة شروط. Малхо дохдина долу хи макрух хила кхо бехкам хила беза. Кхо условие хила еза. И малхо и дохдечу хенахь кхо условие хуьлий, тӀаккха и макрух ду, боху цо. وهي, оцу бехкамашха хьалхара бехкам, أن يكون ببلاد حارة, бовгӀа махкашкахь дохдина хила дезаш ду иза малхо. أن يكون ببلاد حارة, бовгӀа махкашкахь дохдина хила дезаш ду иза. БовгӀа махкаш аьлча, Хьиджаз махка хьалоцур бу вай, Хьиджаз махкахь дохдича. Масала, Мисрахь йолу СаӀид олуш йолу меттиг ю, чӀогӀа йовха меттиг ю иза. Цигахь дохдича. Масала, Суданехь дохдича хи. Суданехь малхо дохдина долу хи. Каирехь дохдинарг хир дац. Россияхь дохдинарг хир дац. ХӀунда уьш иштта бовгӀа махкаш бац уьш. Хьалхара бехкам хӀун бу? Малхо дохдина долу хи макрух хила. Хьалхара бехкам: أن يكون ببلاد حارة, бовгӀачу махкашкахь дохдина хила дезаш ду иза. ШозлагӀниг: أن يكون موضوعا بأوان منطبعة. Тусаш, жӀов тухуш, тусаш йина йолу аьшка пхьегӀаш чохь хила дезаш ду и хи, غير الذهب والفضة, деши а, дети а доцуш кхин йолу. Деши а, дети а доцуш кхин йолу. كالحديد, масала, эчиг, эчигах йина йолу хӀума яц, оцу чохь дохделла хила дезаш ду иза. والنحاس, цӀаста. وكل معدن, иштта муьлхха а маьӀданах йина ялахь, бен дац хьуна, قابل للطرق, иза жӀов царна туса а тухуш, жӀов тухуш йина хилчхьана. Доцца аьлча, хьалхара бехкам малхо дохдина долу хи макрух хила, бовгӀа махкахь дохделла хила дезаш ду, и шозлагӀниг аьшка пхьегӀан чохь хила дезаш ду-кх. ЖӀов царна тугаш еш йолу хӀума ю, оцу чохь дохделла хила дезаш ду. Деши, дети доцург. Деши, дети пхьегӀа, и шиъ цӀена лоруш ю, цаьршинна чохь дохделча макрух ца хуьлу, хӀунда кхидолчу эчиган тӀера санна, адамийн могушаллин зене йолу хӀума цаьршиннах йолуш яц, къаьсташ яц. Цаьршинна чохь дохделча, хьан йолуш яц оцу хих. КхозлагӀа бехкам: أن يكون استعماله في البدن لآدمي. Адамо шен дегӀан меженаш тӀехь лелор делахь ду иза макрух хуьлуш. Малхо дохдина долу хи дуй, адамо шен дегӀан меженаш тӀехь лелор делахь. ولو ميتا, и делла адам делахь, أو حيوان, я дийнат делахь, يلحقه البرص, шена и барс бохуш йолу цамгар яц, и кхета тарлуш долу. كالخيل, масална аьлча, говр ю-кх иза. КхоалгӀа бехкам хӀун бу? Малхо дохдина долу макрух хи. أن يكون استعماله في البدن الآدمي, адамо шен дегӀа тӀе тухуш, шен дегӀа тӀехь лелош хила дезаш ду и, ولو ميتا, и делла адам делахь, أو حيوان يلحقه البرص, я муьлхха а шена барс олуш йолу цамгар яц, и кхеташ долу дийнат дац, хьайба дуй, оцу хьайбан тӀехь лелош хила дезаш ду-кх иза. Масална, говр ялий кхо, كالخيل, говр санна аьлла. Дика ду тӀаккха. И малхо дохдина долу хи дац, иза дегӀа тӀехь лелош дац-кх. ТӀаккха макрух хуьлу иза? Ца хуьлу. ДегӀа тӀехь лелош далахь ма элира цо. ДегӀа тӀехь лелош далахь бохуш гойтуш ду вайна, ахь дегӀа тӀехь и лелош дацахь, и макрух дац. Масала, эр ду-кх вай, пхьегӀаш йолуш малхо дохдина долу хи лелош ву-кх. Я, масала, хӀумаш юьттучу хенахь. ХӀумаш юьттучу хенахь малхо дохдина долу хи ду-кх лелош. Хьан дегӀ хьакхалуш дац цунах, иза машинки чу а кхиссина, малхо дохдина долу хи чу а доьттина, юьттуш ю-кх оцу чохь хӀума, масала. ТӀаккха: نقل الشافعي رحمه الله تعالى, сийлахь везачу АллахӀа къинхетам бойла цунах, имам ШафиӀис дийцина, عن عمر رضي الله عنه أنه كان يكره الاغتسال به. Ӏумар, АллахӀ реза хуьлийла цунна, малхо дохдина долчу хица лийчар ца дезаш вара аьлла. ШафиӀис дийцина, Ӏумар, АллахӀ реза хуьлийла цунна, малхо дохдина долу хица лийчар ца дезаш вара. وقال, имам ШафиӀис аьлла тӀаккха: ولا أكره الماء المشمس, малхо дохдина долу хи ас макрух лоруш дац шуна, إلا من جهة الطب, лоьраллин тӀера схьа а бен. Лоьраллин тӀера схьа а бен. И бохург ду, с точки зрения медицины. ХӀара малхо дохдина долу хи макрух хилар шарӀи ду я тӀибби ду аьлла ихтилаф ю цигахь. Яъни шариатский хьукм ду иза, я с точки зрения медицины ду иза. ШафиӀис ша и лоьраллин тӀера схьа боху шуна аьлла. وقال، ثم روى, цул тӀаьхьа дийцина-кх ШафиӀис, أنه يورث البرص, барас олуш йолу цамгар яц, и кхетийта цо аьлла. وذلك لأن الشمس بحدتها, хӀунда аьлча малх буй цо шен чӀагӀаллица, шен бовхаллица, تفصل منه زهومة تعلو الماء, оцу хин тӀехула ача хьакъастайо, ача хьайоккху цо. فإن لاقت البدن بسخونتها, тӀаккха и ача оцу адамийн дилхана тӀекхетча, хи довха а долуш адамийн дилхана тӀекхетча, أمكن أن تضره به, цо цунна зе дан тарло боху. فتورثه البرص, проказа олуш йолу лазар дуй, и тоха мега цо цунна. وهو مرض يصيب الجلد, адамийн дилха дац, цунна чӀоррана а кхеташ цамгар ю-кх иза. Кхузахь вайн шайхо билгалдинарг хӀун ду? Малхо дохдина долу хи дуй, иза а макрух ду бах цо. Макрух ду, нагахь санна ахь хьайн дегӀа тӀехь лелош делахь, чӀогӀа бовлучу махкахь цо и дохдина а делахь, шолгӀа эчиг пхьегӀан чохь цо иза дохдина а делахь, кхоъ шарт хӀоттийра-кх цо. ХӀоттийрий? ХӀоттийра. Дика ду, деши дети юккъера долуш ду, оцу шина пхьегӀан чохь дохдинарг а макрух хуьлуш дац. Масала, эчиг чохь хуьлийла, цӀастан чохь хуьлийла иза, жӀовца туса а тосуш, эчигах муьлхха еш йолу пхьегӀан чохь дохдина долу хи, малхо дохдича макрух ду бах. Оцу хино, оцу малхо шен чӀагӀаллица, цунах оцу маьӀдин юй, маьӀдин, и эчиг юй, оцу эчигах хьакъастуш цхьа зухума ю бах, зухума. Ача оха цунах. И ача йоьдий оцу хин тӀехула хӀутту бах. Хин тӀехула хӀутту бах, тӀаккха цо оцу адамана зе дан тарло боху, цунна могушаллин барс олуш, проказа олуш цамгар кхетийта тарло. Кхетий? ТӀаккха оцу хьокъехь хьадалийна шиъ хьадис ду. Малхо дохдина хи макрух ду аьлла шиъ хьадис ду. Дуьххьал ерниг пайхамар аьлла дешнаш ду, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏайшате, малх царна хи дохдина йолчу хенахь: «يا حميراء لا تفعلي هذا». Ма де и хӀума аьлла. «فإنه يورث البرص», барс олуш цамгар хуьлуьйту цо аьлла. ШолгӀаниг а Ӏумар вуй, АллахӀ реза хуьлийла цунна, Ӏумаран и дезаш ца хилла хилар ду. Ши далил ду-кх цигахь, дуй хӀинца? Ӏумаран дезаш ца хилла, малхо дохдина долу хи царний, малхо дохдина долчу хи царний ламаз эцар. И макрух ду боху, цуьнан царний эцча хир дац боху дац шуна. Нийса кхеталаш. Малхо дохдина делахь цуьнца ламаз оьций, бил-ижмаӀ, массо а Ӏеламнехан цхьатерра барт болуш, цу ламаз эцна лоруш ду, хьадас цунна тӀера дӀадаьлла лоруш ду. Дика ду тӀаккха, оцу хьадалийна долчу шина хьадисан хӀун до вай? Дуьххьалера хьадис имам Байхьакъис далийна ду шен жайни чохь. Дуккха а тӀурукъаш царний, масийтта иснад царний далийна ду. Оцу жайни чохь Байхьакъис билгал а дина, и ша долу тӀурукъаш дерг даӀиф хилар. Ша дерг даӀиф ду уьш. Кхетий? Имам Нававис аьлла оцу хьадиса хьокъехь, вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏайшате элира: «يا حميراء لا تفعلي هذا», аьлла долу хьадис дарий? Оцу хьадиса хьокъехь Нававис аьлла: «ضعيف باتفاق المحدثين», аьлла. Берриг мухьаддисийн цхьатерра барт болуш даӀиф хьадис ду иза аьлла. Кхетий? Цхьаболчу Ӏеламнаха мавдуӀ лерина. МавдуӀ бохург ду, шегара кхоьллина хьадис лерина-кх и цхьаболчара. Дика ду, и хьадис йистагӀа дели вай, и даӀиф ду. ТӀе ца тевжа вай цунна. ШозлагӀниг а Ӏумарера ду аьлла дийцина риваят дарий вай? АллахӀ реза хуьлийла цунна. Ӏумарера ду аьлла дийцина риваят дацара, Ӏумаран ца дезара малхо дохдина долу хи царна йийша. И риваят а даӀиф ду باتفاق المحدثين. Берриг мухьаддис буй, церан цхьатерра барт болуш. Имам Навави Ал-МаджмуӀ аьлла долу жайна дуй, Ал-МаджмуӀ аьлла долу жайни чохь хьалхара том тӀехь 133-гӀа страница тӀехь билгалдеш ду Нававис и шиъ хьадис даӀиф хилар. Имам ШафиӀи мазхӀабехь уггаре воккха Ӏелам стаг, уггаре баккхийчу Ӏеламнаха лоруш волу Навави вац. Нававис сацам бина, Нававис сацам бина малхо дохдина долу хи лелор макрух дац аьлла. Кхетий? Малхо дохдина долу хи макрух ду аларе, لا أصل له аьлла цо, цуьнан цхьа а бух бац аьлла. لا أصل لكراهته, и макрух лаьара цхьа а бух бац, хӀунда аьлча вай хьалха шиъ хьадис дара, и шиъ хьадис даӀиф хилла дӀадаьлла вай. ТӀаккха мича тӀе тевжина олу вай и макрух ду? Цхьаъ и ду. ШолгӀа дона медицино цо цамгар кхетийта а ца бах. С точки зрения медицины дац вайна и цо цамгар кхетийта ала агӀо. ТӀаккха шариатский хьукм, шарӀо боху и макрух ду бохуш йолу агӀонна а тӀе тевжийла яц вай, шиъ а далил даӀиф ду. Медицино бах ала агӀо яц вай. Кхетий? Кхин цхьа къовл ду цигахь, и макрух хир ду, нагахь санна лоьраша доказать дахь, цунах и цамгар кхета аьлла. Даже макрух хилар совна хьарам хуьлуш тӀе дер ду иза. Цара и макрух ду хӀунда аьлла, яъни и цамгар кхетар бахьана долуш, цара и макрух ду хӀунда аьлла, хьарам ду хӀунда ца аьлла цара. Дера ца аьлла, цунах и цамгар кхета боху занни долу дела, точный доцу дела. А якъини делахьара, яъни цунах и цамгар билггал кхеташ елахьара, тӀаккха и малхо дохдина хи леладар хьарам хир дара. ТӀаккха малхо дохдинчу хино и барс бохуш йолу цамгар кхетийта бохург занни ду, билггал дац, и точный дац. Цундела макрух ду аьлла лахара даржа делла цо. Кхетий вай? Цундела ражихь дерг, чӀогӀа дерг, бух чӀогӀа берг, имам ШафиӀи усулаш чӀогӀа догӀуш дерг, иза малхо дохдина долу хи макрух ца хилар ду. КхидӀа: الطاهر غير المطهر. Ша цӀена а долуш, кхин хӀума цӀанъеш доцу хи. ХӀара кхоазлагӀниг ду-кх вай, дуй? الطاهر غير المطهر. Ша цӀена а долуш, кхин йолу хӀума цӀанъеш доцу хи. وهو قسمان, и шина декъе декъалуш ду. Но الطاهر المطهر дацара, ша цӀена а долуш, ша цӀена а долуш, хӀума цӀанъеш долу хи дара-кх вай шина декъе декъалуш. Макрух дерг дара, макрух доцург дара. Дарий? Дара. Оцу кеппара الطاهر غير المطهر. Ша цӀена а долуш, хӀума цӀанъеш доцург ду. وهو قسمان, и шина декъе декъало. الأول, хьалхарниг, ша цӀена а долуш, кхин йолу хӀума цӀанъеш доцу хи. هو الماء القليل المستعمل. КӀеззиг долуш лелийна хи ду иза, في فرض الطهارة, парз цӀано еш. كالغسل, масала, парз лийчар тӀера доккхучу хенахь лелийнарг хуьлийла, والوضوء, я ламаз оьцучу хенахь лелийнарг хуьлийла. Хетий? Хи кӀеззиг ду, и кӀеззиг долу хи лелийна-кх дуьйгӀана, في فرض الطهارة, парз йолу цӀано ечу хенахь. Яъни парз лийчар тӀера доккхуш, ламаз оьцуш. ЦӀена-м ду иза, но хӀума цӀанъеш дац-кх иза. И лелийна долу хи. Масала, лела а дина хи, и цхьа ведар чохь гулдина-кх цо. ГӀуммах чохь ламаз оьцуш ву, ша ламаз оьцуш долу хи вукху гӀуммах чохь я тесахь гулдина-кх цо. Лелийна ду-кх цо, кӀеззиг ду-кх иза, дуй? Парз лийчар цо тӀера доккхуш лелийна гулдина делахь, бен дац хьуна, я парз долу ламаз оьцучу хенахь цо и лелийна делахь, бен дац. Ну, мустаӀмал ду-кх иза. Лелийна а ду иза, кӀеззиг ду иза. ТӀаккха хӀун хуьлу цунах? ТӀахӀир-м ду иза, цӀена, но غير مطهر, хӀума цӀанъеш дац иза. ودليل, хӀинца и цӀена хиларе далил, кхин йолу хӀума цо цӀанъеш ца хиларе далил шиъ хьадала дуккха. ودليل كونه طاهرا. И хи цӀена хи хиларе далил, ما رواه البخاري ومسلم, Бухарис, Муслима шайшин жайни чохь далийна хьадис ду, عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال, Джабир бин Абдуллас дийцина, АллахӀ реза хуьлийла цаьршинна шинне, جاء رسول الله صلى الله عليه وسلم يعودني. Шена тӀехӀотта АллахӀан элча веанера, وأنا مريض, ша цомгуш волчу хенахь. لا أعقل, кхетам чохь воцуш. Ша кхетам чохь воцуш, цомгуш волчу хенахь шена тӀехӀотта элча веанера, عليه الصلاة والسلام. فتوضأ, ткъа цо ламаз эцна, وصب من وضوئه علي. И ша ламаз эцна долу хи шена тӀедоьттира. И хи шена тӀедоьттира. Ламаз эцна хи тӀе ма доьттинай цо цунна. ЦӀена йоцуш йолу хӀума юттур ярий вай, пайхамар тӀе юттур яцара, صلى الله عليه وسلم. Цо хӀун гойту вайна? И хи цӀена хилар гойту. لا أعقل элира цо оцу хьадисехь. لا أعقل бохург ду, ай цуьнан маьӀна في حالة غيبوبة, кхетам чохь воцуш, من شدة المرض, дукха чӀогӀа цомгуш хилла. Я дукха чӀогӀа цомгуш хилла, кхетам чуьра ваьлла а волуш, хӀара волчу пайхамар веана-кх, صلى الله عليه وسلم, хьуна зиярат дан, хьуна тӀехӀотта. من وضوئه элира цо. من وضوء аьлча, الماء الذي توضأ به. Цуьнца ламаз эцна долу хи ду. Вудуъ аьлча, и вован ахь дом хьаьрк тухуш дешча, ламаз эцар ду иза. Ахь вадуъ аьлла, иза вован фатхьа хьаьрк тухуш дешча, ламаз шеца эцна долу хи дуй, оцу хинах олуш ду вадуъ. ТӀаккха оцу хьадис тӀера, и хьадис далилан далийна-кх цо. Ламаз оьцучу хенахь лелийна долу хи дуй, парз тӀахӀарат тӀера доккхучу хенахь, парз йолу цӀано ечу хенахь лелийна долу хи цӀена хиларна. Далийна-кх цо и хьадис далилан. Цо боху тӀаккха: ولو كان غير طاهر. И хи цӀена дацахьара, لم يصبه عليه, цо и хи цунна тӀе дуттур дацара. Цо и хи цунна тӀе дуттур дацара. Дика ду. Оцу хьадисах вайна хӀун хии? Ламаз оьцучу хенахь, лийчар тӀера доккхучу хенахь вай лелийна долуш долу хи тӀахӀир, яъни цӀена ду-кх иза. Адамийн дегӀ цӀена ма ду. ТӀаккха хи цӀена ду, цӀена хӀума цӀеначу хӀуманах кхетар нажас хуьлуш ма яц, яций? Яц. ЦӀена-м ду иза, амма кхин йолу хӀума цӀанъеш долу гӀора дӀадолуш ду цуьнгара. Цунна далил хӀун ду тӀаккха? ХӀинца тӀаьхьа догӀуш долу хьадис ду. ودليل كونه غير مطهر. Кхин йолу хӀума цо цӀанъеш ца хиларе далил, ما رواه مسلم وغيره. Муслима, иштта кхин болчара а шайн жайнаш чохь далийна хьадис ду. عن أبي هريرة رضي الله عنه, Абу ХӀурайрас, АллахӀ реза хуьлийла цунна, дийцина, أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, пайхамар элира аьлла: لا يغتسل أحدكم في الماء الدائم أي الراكد. Цхьана а меттехь лаьтташ долу хи чохь лийча ма лийчийла шух цхьа а, وهو جنب, лийчар тӀедожийна а волуш. Хьажал, لا يغتسل أحدكم, шух цхьа а лийча ма лийчийла, في الماء الدائم, лаьтташ долу хи чохь. Ай, вуьшта аьлча, даим бохучун маьӀна الراكد бохург ду, лаьтташ долу хи чохь. وهو جنب, лийчар тӀехь долуш. فقالوا, сахьабаша хаьттина: يا أبا هريرة، كيف نفعل؟ ХӀай Абу ХӀурайра, хӀун дан деза оха тӀаккха аьлла? Яъни, хин тӀе нисделла тхо. И хи ша долччохь лаьтташ хи ду, тӀедогӀуш хи дац цунна, дӀадоьдуш хи дац цунна. ХӀун дан деза оха? Оцу чохь лийча йиш ца хилча. قال, Абу ХӀурайрас элира: يتناوله تناولا, цу чуьра хи схьа а оьцуш шена тӀе а дуттуш лийча веза аьлла. Чу а ца волуш, оцу чохь ца луьйш, хи схьа а оьцуш шена тӀе а дуттуш лийча веза. Дика ду, ткъа хӀокхахь дуьйцуш дерг-м лийчар ду. وحكم الوضوء في هذا حكم الغسل. Оцу тӀехь лийчаре долу хьукм ду ламаз эцаре, لأن المعنى فيهما واحد, хӀунда аьлча цу шинне маьӀна цхьаъ ма ду. Ахьа ламаз оьцучу хенахь хьан Ӏалашо хӀун хуьлу, хьайна тӀера хьадас дӀадаккха хуьлу-кх. Хьо лийчар, парз лийчар тӀера доккхучу хенахь хьо лийчаре Ӏалашо хӀун хуьлу, хьадас тӀера даккхар ду-кх. Хьадас шина декъе декъалуш ма дуй? Хьадас асгӀар ду, хьадас акбар ду. Жима хьадас ду, доккха хьадас ду. Жима хьадас муьлхарг ду? Ламаз эца дезаш дерг ду-кх. Доккха хьадас муьлхарг ду? Лийча везаш дерг ду-кх. ТӀаккха Парз лийчар тӀера доккхуш, и луьйчучу хенахь хьадас ду цо шена тӀера даьккхина, ламаз оьцучу хенахь хьадас ду цо шена тӀера даьккхинарг. ТӀаккха луьйчучу хенахь вай Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лаьцна долу хи чохь лийча ма лийча аьлла, тӀаккха оцу лийчаре долу хьукм ламаз эцарна а ду боху. ХӀунда? وهو رفع الحدث. Цу шинне Ӏалашо адаман тӀера хьадас дӀадаккхар ю. ГӀусле Ӏалашо хьадас тӀера дӀадаккхар ю, вудуе Ӏалашо хьадас тӀера дӀадаккхар ду. فقد أفاد الحديث, оцу хьадисо вайна билгалди, أن الاغتسال في الماء, хин чохь лийчаро, يخرجه عن طهوريته, хӀума цӀанъеш долчуьра и дӀадоккхуш хилар. ХӀума цӀанъеш долчуьра дӀадоккхуш ду цо. ЦӀена долчуьра дӀадоккхуш ду ца боху шуна вай. Ша цӀена дуьсуш ду иза, хӀума цӀанъеш долчуьра дӀадоккху цо иза. وإلا, цо и хӀума цӀанъечуьра хи дӀадоккхуш дацахьара, لم ينه عنه, Пайхамар ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма лийча аьлла хир дацара оцу чохь. وهو محمول على الماء القليل. Оццехь хӀума цӀанъечуьра дӀадолуш ду аьлла дийцина дерг кӀеззиг долу хи ду хьуна, الماء القليل ду хьуна. ХӀунда? لأدلة أخرى, кхин а далилаш ма дуй, дуккха а долуш долу хи цхьанна хӀумано бехдеш дац аьлла. Дика ду, тӀаккха الطاهر غير المطهر элира цо. ХӀума цӀена а долуш, кхин йолу хӀума цӀанъеш долу хи шина декъе декъало аьлла. Оцу кӀел ши хи догӀу элира цо. ЦӀена а долуш, хӀума цӀан ца еш. Ша цӀена делахь, хӀума цӀан ца еш. طاهر، غير مطهر. Дуьххьарлерниг кӀеззиг долуш мустаӀмал лелийна хи ду. ШозлагӀниг, الثاني, шозлагӀниг, هو الماء المطلق. Хи ду иза, الذي خالطه شيء من الطاهرات. Шех цӀена хӀумаш ийна долу. التي يستغني عنها الماء عادة. Хин юкъахь Ӏадатехь хуьлуш йоцу. والتي لا يمكن فصلها عنه بعد المخالطة. Оцу хих дӀаийначул тӀаьхьа цунах дӀакъасталуш йоцуш йолу. Тидам елаш. فتغير, и цӀена хӀумаш эр бахьана долуш и хи хийцаделла-кх. بحيث لم يعد يطلق عليه اسم الماء المطلق. Хи бохуш йолу цӀе шех ала йиш йолуш тӀе дӀа а долуш. Кхетий? Хи ала йиш йолуш тӀе дӀа а долуш хийцаделла-кх иза. Хи а цӀена ду, цунах ийна йолу хӀумаш цӀена ю, амма ماء مطلق ала йиш яц цунах. ماء مطلق бохуш йолу цӀе дӀаяьлла-кх цунна. Масал дала ду хӀокхо. كالشاي, чай санна. Ахь чай цхьана стагана хьалха диллал, цхьаммо цунах хи эр дуй, хи эр дац, чай эр ма ду цунах, муьлххачо, цӀе дӀаяьлла цунна хи бохуш йолу. Хи ала догӀуш дац цунах. Несмотря бухара хи чу тесна долу чайнах шиъ а цӀена хӀума йоллушехь, хи бохуш йолу цӀе дӀадаьлча, хи долчуьра дӀадолуш ду иза, хӀума цӀанъеш хенахь лелош дерг, лело дезаш дерг хи ду. А иза чай ду, чай лелош ца хуьлу хӀума цӀанъеш. والعرقسوس, масала, Ӏиркъсус санна, орамех ахьа а охьае, юха оцу тӀе хи а дуттий, деш мутт ду-кх и цара кечдеш, Ӏиркъсус. Дика ду тӀаккха. И хи хӀума цӀанъеш долчуьра дӀадоккхуш долу хьалхара бахьана кӀеззиг долуш лелийна хилар дара, шолгӀаниг хи бохуш йолу цӀе дӀа а йоккхуш, цунах цӀена хӀумаш ийнехь, и шолгӀаниг ду. أما إذا كان المخالط الطاهر موافقا للماء في صفاته. Нагахь санна оцу хинех ийна йолу и цӀена хӀума оцу хица цхьаьна йогӀуш елахь оцу хин куцошкахь, من طعم, чомехь, ولون, басехь, وريح, хьожанехь. ТӀаккха муха, хӀун дан деза вай? Хи дац? Хинах ийна-кх хӀумаш. Оцу хиний болу чам болуш йолу хӀума, я оцу хиний болу бос болуш йолу хӀума, я оцу хиний йолу хьожа йолуш йолу хӀума яц, и ийна-кх оцу хих. ТӀаккха хӀун дан деза? Масална аьлча, كماء الورد الذي فقد صفاته. Шен беснаш дӀабевлла долу хи, зезаг хи дац, и ийна-кх хих. Масала, роза хуьлийла, я кхидолу ромашка хуьлийла, я кхидолу зезаг хуьлийла, дуьххьара цунах хи даьккхинчу хенахь бос ма хуьлий цунна, и хенан царний бос дӀа а баьлла, хи санна дӀахӀоьттина-кх иза. Иза юха вай хи дац, хинах дӀакхетта-кх иза, хин чу Ӏаьнна-кх иза, хи иза а вовшах кхетта-кх. ХӀун дан деза тӀаккха? И хи цӀена ду дац, муха къасто деза? فإنه يعمد عند ذلك إلى التقدير بالمخالف الوسط. ТӀаккха оцу чохь чу Ӏаьнчунна кхечу хӀуманца барам къастор бу цунна боху. Кхечу хӀуманца, юккъерчу барамехь йолу кхин хӀума юй, юккъерчу барамехь йолу кхечу хӀуманца хьожур ву хьо. Масала, оцу хи чу Ӏаьннарг хӀоккхул хӀума ю хьан. Оццул хӀума кхечу хӀуманах ерг елахьара, бос болчух елахьара, бос хийцалур бара бацара. Оццу чу Ӏаьннарг санна йолуш йолу хӀума яц, шен хьожа а йолуш. Оцу чу Ӏаьннехьара, цхьа кхин хӀума, цуьнан чам хийцабелла хир бара бацара. Вай чу Ӏаьнна йолуш йолу хӀума муха яра? Бос, чам, хьожа дӀа ма яьлла цунна? Яьлла, яьлла. ХӀинца чу Ӏаьнна-кх вай иза, иза хинах дӀакхетта-кх иза. ХӀинца барам къастош ду вай. Делахь, цӀена долчуьра дӀадаьлла те, ца даьлла те? ХӀа, хьажий хьо, оцу хих кхеттарг ах литр дара хӀинца, масала, зезаги хих ах литр ду-кх. Зезаги хи ах литр чу Ӏаьнча, и хи цӀена долчуьра дӀадаьлла ца даьлла муха хуур дара, хьажа ву хьо. ХӀун дийр ду ахь? وهو في الطعم عصير الرمان. Чома тӀехь гранат юй, нар. Цуьнан мутт царний дустур ду ахь, гранатин мутт царний. Масала, эр ду-кх вай, хьан оцу хинах дӀакхетта йолуш йолу хӀума, чам болуш хӀума яра иза, но и чам дӀабаьллера цунна, испариться дина чам дӀабаьлла цунна, хин чоме дӀаяханера и хӀума. Но хих дӀа ма кхеттай хьан? Муха хьажа веза хьо? ХӀа, юккъерчу барамехь муьлхачу хӀуманца хьожур вара хьуна аьлча, гранаташ ю-кх, масала, нараш ю-кх. ХӀинца чу Ӏаьннарг ах литр делахь, хӀинца ах литр гранати, ах литр гранати сок оцу чу Ӏаьннехьара, цуьнан чом хийцалур бара бацара. Иштта хьожа хьо. КхидӀа, وفي اللون, нагахь санна хьайн чу Ӏаьнна йолуш йолу хӀума бос дӀа а баьлла чу Ӏаьнна хӀума елахь, عصير العنب, кеммаш юй, церан мутт дуй, цуьнца хьожур ву бо. Масала, хьайн чу Ӏаьнна йолу хӀума ярий, шен бос дӀа а баьлла. Хьайн чу Ӏаьнна йолуш йолу хӀума моццул ю примерно, оццул дуьйна кемсийн мутт дацара, и чу Ӏаьнча мел хийцалур дара дацара хьожа хьо. وفي الرائحة, хьожангахь اللازان, лазан олу цунах, вай маттахь яц и хӀума, вай махкахь ца хилар тайпа. Цуьнан хьожан царний хьожур ву хьо. فإن قدر تغيره بمخالطة ذلك, и хӀуманаш вукху чу йоьжначуьнца юьста а юьстина, хьо хьаьжча, и хи хийцаделла лоруш делахь, صار الماء طاهرا, тӀаккха и хи цӀена лоруш ду хьуна, غير مطهر, кхин хӀума цӀанъеш доцуш. Кхетий? وكونه غير مطهر, иза хӀума цӀанъеш ца хилар бахьана хӀун ду? لأنه أصبح لا يسمى ماء في هذه الحالة. Оцу хьолехь хи ца олу цунах боху. والشارع اشترط التطهر بالماء. Ткъа шарӀо хӀоттийна шарт ду хи царна эца аьлла ламаз. Масала, хӀинца доцца цхьа масал дала ду вай. ХӀинца хьажалахь, бос, зезаг хи ду, зезаг хиний цхьа бос ма гӀур хуьлий. Амма дуккха а латтар бахьана долуш, бос дӀабаьлла цунна, бос бац цунна иза. Дика ду, тӀаккха и Ӏаьннах хьан хи чу. Хи чу Ӏаьннехь, хӀун дан деза? Делахь, хӀинца и зезаге санна, хӀинца бос болуш хӀун хир яра аьлча, дан хьаьжча, кемсийн хи ду. Хьайн чу Ӏаьннарг цхьа литр зезаг хи ду. Делахь, оцу хи чу цхьа литр кемсийн мутт Ӏаьнча, хӀун хир дара? Хийцалур дарий иза аьлла, иштта хьесап до-кх ахь. Хийцалур долуш делахь, иза тӀахӀир ду, гӀайр мутӀахӀир ду. Хийцалур долуш дацахь, тӀахӀир, мутӀахӀир ду. Дика ду. الماء المتنجس, нажас долу хи. ХӀара тӀаьххьаллайниг ду моьтту. الماء المتنجس, нажас долу хи. هو الماء الذي وقعت فيه نجاسة. Иза шена чу нажас йоьжна долу хи ду, وهو قسمان, иза а догӀун шина декъе декъалуш. Нажас долу хи а ду шина декъе декъалуш. الأول, хьалхарниг, قليل, кӀеззиг долуш шена чу нажас йоьжнарг ду. وهو ما كان دون القلتين, кӀеззиг дерг шина къулланал кӀеззиг дерг ду. Яъни шарӀехь кӀеззиг хи муьлхарг лоруш ду? ما كان دون القلتين, шина къуллий барамел кӀеззиг дерг ماء قليل лоруш ду. وهذا الماء, ткъа и шина къуллий барамел кӀеззиг долуш долу хи, ينجس, бехделла лоруш ду, нажас хилла лоруш ду, بمجرد وقوع النجاسة, оцу чу нажас ма йоьжнехь. ولو كانت قليلة, и чу йоьжна йолу нажас мел кӀезиг елахь а, ولم يغير فيه شيء من أوصافه. Оцу хин куцаш цхьа а куц оцо хийцина дацахь, كاللون, бос хуьлийла и, والريح, хьожа хуьлийла и, والطعم, чам хуьлийла и. Яъни, хи шина декъе декъа цо. Хи шина декъе декъа. Нагахь санна и хи кӀеззиг долуш, оцу чу нажас юьжи-кх, и хи бехделла лоруш ду вай. Цуьнан бос, чам, хьожа хийцаеллехь, ца еллехь, мел кӀезиг нажас оцу чу йоьжнехь, хаттар ду дан, кӀезиг хи муьлхарг лоруш ду? Шина къуллий бараме кхачаза дерг ду-кх. ХӀинца кхо кхузахь билгал до вайн шина къуллий барам мел хи ду. والقلتان, и ши къулла, 500 رطل بغدادي. Багдадера герганашца 500 герга ю иза. وتساوي 192 كيلوغراما و857 غراما. 192 кили 857 грамм хи ду-кх иза. 192 кило 857 грамм. 192 кили 857 грамм хи ду-кх иза. ويساوي بالمكعب, кубан барамашца вай аьлча, кубаш юй, церан барамехь вай и мел хи ду аьлча, ذراعا وربعا. Цхьа дол даларан доьалгӀа дакъа а нисло-кх и, طولا, дохалшкахьа, وعرضا, шорашкахьа, وعمقا, кӀоргалшкахьа. Масала, латтехь цхьа меттиг яц, цхьа доллий даларан доьалгӀа дакъий йохаллица, шораллица, кӀоргаллица нисйина ор даьккхина, ахь чу дуттур долу хи дуй, иза ду-кх и цхьа герга. Дика ду. ХӀинца далил дало вал и. Шина къуллий бараме и кхачанза хилча, хи оцу чу нажас ма йоьжна бехлуш хиларна. روى الخمسة, пхеа имамо шайн жайни чохь далийна, хьадис. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال, Ӏабдуллах ибн Ӏумарас, АллахӀ реза хуьлийла цаьрша шинне, дийцина долу: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يسأل عن الماء. Суна хезира АллахӀан элчанега хих дерг хоттуш. يكون بالفلاة من الأرض, эрна аренгахь долу. Суна хезира АллахӀан элчанега, Ӏалайхиссалату вассалам, эрна аренгахь долу хи дуй, цунах лаьцна хаттар деш. وما ينوبه من السباع والدواب. ГӀийра акхарой а, кхин йолу дийнаташ шена тӀе а оьхуш, цара оцу чуьра муьйла а муьйлуш лаьтташ долу. ГӀийра акхарой бохург, дера акхарой олу, хищный животнеш а, иштта кхин йолчара тӀе а оьхуш, оцу чуьра хи мийла а муьйлуш, эрна аренгахь лаьтташ долу хинах пайхамаре хоттуш хезира шена. فقال, элчано жоп делира шега и хаттар деллачарна, Ӏалайхиссалату вассалам: إذا كان الماء قلتين, нагахь санна хи шина къуллин бараме кхаьчна делахь, нагахь санна хи ши къулла юззал делахь, لم يحمل الخبث, нажасо новкъарло ца йо цунна. وفي لفظ أبي داود, Абу Дауд далийна оцу хьадисан лафзангахь хӀокху кепара аьлла ду: فإنه لا ينجس, шина къуллин бараме кхаччалла делахь, и бехлуш дац аьлла. Оцу хьадисан юккъера дешнаш шен маьӀнанаш довзуьйту хӀокхо хӀинца. بالفلاة элира цо оцу хьадисехь. Иза الصحراء ونحوها, эрна аре, иштта еса меттигаш ю-кх. ينوبه элира цо, цуьнан маьӀна يرد عليه, шена тӀе оьхуш йолу бохург ду. السباع, сибаӀ, كل ما له ناب, шен кӀомсар йолуш йолу акхарой ю, يفترس به من الحيوانات, оцу кӀомсарца кхин йолу дийнаташ цостуш, ятӀош, лоцуш йолу. Дика ду. ХӀинца оцу хьадисера далил схьадаладо хьуна кхо. مفهوم الحديث. Хьадисан мантукъ хуьлу, мафхӀум хуьлу. Мантукъ оцу хьадисехь хьааьлларг ду, мафхӀум оцу хьааьллачух хьакхеттарг ду. Яъни усулу фикъхӀангахь Ӏамош долу масъала дуй, мантукъ, мафхӀум усулу фикъхӀангахь Ӏамош ду. Оцу хьадиса тӀера ШафиӀис оцу хьадисан мафхӀум тӀера далийна ду далил. ومفهوم الحديث, оцу хьадисах вайна хьакхеташ болу кхетам хӀун бу хьуна аьлча, أنه إذا كان الماء أقل من قلتين, нагахь санна и хи шина къуллин барамал кӀеззиг делахь, ينجس, нажас хуьлий дӀахӀутту бохург ду, ولو لم يتغير, цунна бос, чам хьожуш хийцабелла бацахь. Яъни, нагахь санна и хи шина къуллин бараме кхаьчна делахь, и бехлуш дац элира цо, хӀетахь дуьйхьна шина къуллин бараме кхачаза а долуш оцу чу хӀума йожахь бехлуш ду бохург ду. ودل على هذا المفهوم, оцу хьадисера схьаэцна болу и мафхӀум дарий, мафхӀум далил. Оцу тӀе нисвеш ду хьуна ما رواه مسلم. Муслима шен жайни чохь далийна долу хьадис, яъни Муслимо шен жайни чохь далийна долу хьадис дац, оцу хьадисера хьаэцна долу мафхӀум дуй, оцу мафхӀумаца догӀуш ду хьуна бац. Оцу мафхӀумо, оцу хьадисан мафхӀумехь дерг тӀечӀагӀдеш ду хьуна Муслима шен жайни чохь далийначу хьадисо. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, Абу ХӀурайрас дийцина, АллахӀ реза хуьлийла цунна, пайхамар элира аьлла: إذا استيقظ أحدكم من نومه, нагахь шух цхьаъ самаваьллехь набарах, فلا يغمس يده في الإناء, шен куьг пхьегӀан чу ма Ӏуттийла цо, حتى يغسلها ثلاثا, и шен куьг ша кхузза диллалц. فإنه لا يدري أين باتت يده, хӀунда аьлча цунна хаа ма ца хаьа, шен куьйго буьйса мичахь яьккхина, шен куьг буьйсина миччахула кхерчаш лелла. فقد نهى المستيقظ من نومه, наб бина самаваьллачун дихка йи элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, عن الغمس, хи чу куьг Ӏоттар, خشية تلوث يده بالنجاسة غير المرئية, хӀунда аьлча цуьнан куьг гуш йоцуш йолу нажасаца бехделла хила тарлуш долу дела. ومعلوم, ткъа вайн массарна а хууш ма ду, أن النجاسة غير المرئية, гуш йоцуш йолчу нажасо, لا تغير الماء, хи дуй, цунна бос, чам хьожуш хуьйцуш ца хилар. فلولا أنها تنجسه بمجرد الملاقاة, оцу чу и куьг Ӏотта ма Ӏоьттинехь, и хи нажас хила дӀахӀуттуш дацахьара, لم ينهه عن ذلك, элчано цунна и дихкина хир дацара, صلى الله عليه وسلم. КхидӀа, нажас долуш долу хи дуьйцуш дара-кх вай. Нагахь санна хи кӀеззиг долуш оцу чу нажас йожахь, и нажас мел кӀезиг елахь, оцу хиний бос, чам хьожуш хийцабеллехь, ца беллехь, и хи бехлуш ду. والثاني, шозлагӀниг, كثير, дуккха а долу хи ду. وهو ما كان قلتين, дуккха а лоруш дерг шина къуллин барамал сов долу хи ду. ШафиӀи мазхӀабехь хи кӀеззиг лоруш ду шина къуллин барамал кӀезиг делахь, 200 килал кӀезиг делахь. Хи дукха лоруш ду 200 килал алсам делахь. وهو ما كان قلتين, и дукха лоруш долу хи шина къуллин бараме кхаьчнарг ду, أو أكثر, я кхин а сов дерг ду. وهذا الماء لا ينجس. Ткъа и хи, яъни шина къуллин барамал сов даьлларг бехлуш дац хьуна, بمجرد وقوع النجاسة فيه, цу чу екъа нажас йоьжнера аьлла. Екъа нажас йоьжнера аьлла бехлуш дац хьуна. وإنما ينجس, и дуккха а долуш долу хи дехделла лорур ду, маца, إذا غيرت النجاسة, нагахь санна оцу чу йоьжначу наджасо хийцахь, أحد أوصافه الثلاثة, оцу хиний куцашха кхаа куцах цхьа куц. اللون, я цо цуьнан бос хийцинехь, أو الطعم, я цо цуьнан чам хийцинехь, أو الريح, я цо цуьнан хьожа хийцинехь. ودليله الإجماع, цуьнан далил ижмаӀ ду. Яъни нагахь санна хи дуккха а делахь, оцу нажас йоьжча, оцу нажасо бос, чам, хьожа хийцина базахь, и цӀена лоруш ду. Бос, чам, хьожа хийцинехь, нажас лоруш ду. قال النووي في المجموع. МажмуӀ жайни чохь имам Нававис аьлла, قال ابن المنذر, Ибн ал-Мунзирс аьлла шен ИжмаӀ цӀе йолу жайни чохь. أجمعوا, Ӏеламнехан хилла барт бу, أن الماء القليل أو الكثير, хи кӀеззиг делахь, я дукха делахь, إذا وقعت فيه نجاسة, оцу хи чу нажас йоьжна, فغيرت, оцу нажасо хийцинехь, طعما, цуьнан чам, أو لونا, я цуьнан бос, أو ريحا, я цуьнан хьожа, فهو نجس, нажас ду аьлла. Дика ду. ما يصلح منها للتطهير. Оцу вай дагардина долу диъ хинах ламаз эца, парз лийчар тӀера даккха, Ӏибадатна мегаш дерг, мегаш доцург дийца воллу хӀара кхидӀа. وهذه المياه الأربعة, и вай дагардина долу диъ хи, ليست كلها صالحة للطهارة, уьш дерриге а тӀахаратан мегаш дац хьуна. Ай, вуьшта аьлча, тӀахарат бохучун маьӀна хӀун ду? لرفع الحدث, хьадас тӀера даккха а мегаш дац уьш, وإزالة الخبث, нажас дӀаяккха а мегаш дац хьуна уьш, كما علمت, хьуна ма хаьара. بل إنما الذي يصلح منها, оцу хишха хьадас тӀера дӀадаккха, нажас дӀаяккха мегаш дерг, هو النوع الأول والثاني, дуьххьалера хи, шолгӀа хи ду хьуна. مع كراهة النوع الثاني, шолгӀа хи леладар макрухӀ хӀума ду, في البدن, дегӀа тӀехь лелош делахь. Кхетий? Дуьххьара الطاهر المطهر дийцира вай, الطاهر المطهر, غير مكروه долу. Иза а мегаш ду, الطاهر المطهر дар макрухӀ долуш, малхо дохийна долу. Иза а мегаш ду, иза а مع الكراهة мегаш ду боху, цунах дерг вай дийцина. أما النوع الثالث, ткъа кхоалгӀа хи дуй, ша цӀена долуш, хӀума цӀанъеш доцуш долу. الطاهر غير المطهر. КхоалгӀа хи дар, فلا يصلح للتطهر به. Цуьнца хьадас дӀаайда а, нажас дӀаяккха а мегаш дац. فلا يصلح للتطهر به, иза тӀахаратан мегаш дац. ТӀахаратан мегаш дац аьлча, вайна цунах лууш дерг хӀун ду? رفع الحدث الأصغر ду, رفع الحدث الأكبر ду, إزالة النجاسة ю-кх. Оцу балхана мегаш дац и. وإن كان طاهرا في ذاته, вуьш ша и цӀена лоруш делахь. Ша и цӀена лоруш ду бохучун маьӀна хӀун ду? بحيث يصح استعماله, лело мегаш ду бохург ду-кх, في غير الطهارة, тӀахаратехь ца лелийчхьана. Яъни хьадас тӀера доккхуш, нажас дӀайоккхуш ахь ца лелийчхьана мегаш ду-кх и. كالشرب, ахь мала лелош делахь, والطبخ, юург кечъян лелош делахь, وغير ذلك, кхидолчунна. أما النوع الرابع, ткъа вай дийцина долу диъолгӀа хи дарий, нажас хи. فهو متنجس, иза боьха лоруш ду, нажас лоруш ду, لا يصلح لشيء, иза мегаш дац цхьана а хӀуманна. Дика ду тӀаккха, вежарий. ХӀокху дарсехь вай билгалди хиш схьадевлла йолу меттигаш. ДогӀан хи билгалдина вай, хӀордан хи билгалдина, татол хи билгалдина, гӀучур хи билгалдина, шовдан хи билгалдина, лоний хи билгалдина, къоран хи билгалдина. ТӀаккха хиш кхаа декъе декъалуш хилар билгалдаьлла вайна. Масала, тӀахӀур ду, тӀахӀур, тӀахӀир ду, нажис ду. ТӀахӀур олуш долу хи мел декъе декъалора вай? ТӀахӀур шина декъе декъалора-кх вай, яъни بلا كراهة макрухӀ доцуш дерг дара, بكراهة макрухӀ долуш дерг дара. Яъни тӀахӀур шина декъе декъало вай. بكراهة، بدون كراهة. Кхетий? Ткъа макрухӀ доцуш леладар, макрухӀ доцург муьлхарг ду оцу тӀахӀур хих? ماء مطلق ду-кх, дуй? ТӀаккха оцу тӀахӀур долуш долчу хих макрухӀ дерг муьлхарг ду леладар? Малхо дохийна долу хи дара-кх, дарий? Дара. Ткъа малхо дохийна долу хи ахь лелош хилча, цуьнан мел шарт яра? Шиъ-кхоъ шарт яра-кх цунах. Шиъ-кхоъ шарт яра. Амма бакъ ду, малхо дохийна делахь, цхьаболчара и макрухӀ ду бахь, лелий-кх ахь, эцна долу ламаз нийса лорур дуй? Лорур ду. Парз лийчар тӀехь дерг лийчи-кх, цуьнца тӀера даьлла лорур дуй цунна? Лорур ду, بالإجماع. Дика ду тӀаккха. ШолгӀа хи, дуьххьарлерниг тӀахӀур дара, ша цӀена долуш, хӀума цӀанъеш долу хи дара-кх вай иза. Иза шина декъе декъалуш дара. ШолгӀаниг тӀахӀир ду, тӀахӀир. ТӀахӀир долу хи шина декъе декъало элира вай. ТӀахӀир долу хи. МустаӀмал ду, мутагӀаййир би тӀахӀир ду. Лелийнарг ду, цӀеначу хӀуманца хийцаделларг ду. Дика ду, тӀаккха лелийна долу хиш мел декъе декъало элира вай? Шина декъе декъало элира вай. Хьадас тӀера доккхуш лелийнарг ду, хьадас тӀера доккхуш лелийнарг юха лело мегаш дуй? Юха лело мегаш дац иза. Хьадас тӀера доккхуш, масала, хьадас асгӀар делахь, хьадас акбар делахь, юха лело мегаш дац иза. ТӀаккха мутагӀаййир би тӀахӀир элира-кх вай, цӀеначу хӀуманца хийцаделларг ду аьлла. ЦӀеначу хӀуманца хийцаделла долуш долу хи дуй, иза муьлхарг ду? цуьнан шиъ шарт ду. Масала, и дуккха а хийцаделла а делахь, и дуккха а хийцаделла а делахь, цунах ийна йолчу хӀуманца и хийцаделла а делахь, тӀаккха ду иза, ша цӀена долуш, кхин йолу хӀума цӀан ца еш. ТӀахӀирун гӀайру мутӀахӀир олу-кх вай цунах, хьажалахь. Масала, хи чу Ӏаьнна саба ду-кх. Полностью оцу хинах дӀаийна хуьлий вай саба? Хуьлу. Хих дӀаийна хуьлу-кх и саба. Дика ду тӀаккха. ШолгӀа ша дерриг хи а хуьйцу цо, хуьйций? Масала, дуккха чоп чу а Ӏаьнна, яъни тӀахӀир долу хи дуй, тӀахӀир долу хи. Кхин хӀума цӀанъеш доцуш, ша цӀена дерг. Цуьнан шиъ шарт ю. Цо и хи дуккха хийцина хила дезаш ду, цхьаъ делахь, шиъ делахь, оцу хих ийна хийцина хила дезаш ду, ийна хила езаш ю и хӀума. Амма нагахь санна и хи хийцина йолуш йолу хӀума цунах ийна яций, тӀаккха и хи цӀена ду, хӀума цӀанъеш лоруш ду. Масала, эр ду-кх вай, хин тӀехула йоьдуш дечиг ю-кх, охьадоьжна дитт ду-кх, и хи оцу диттах хьекхалуш лелаш ду-кх, и дечиг, и дитт оцу хих дӀаийна юй, саба санна дӀаийна яц. Къаьстина ма ю и хих, юй, тӀаккха иштта хийцадаларх, цунах мухалит ца олу, цунах мужавир олу. Мужавир олу. Мухалит дерг хӀун ю, полностью оцу хих дӀаийнарг ю, хьан бӀаьргаца хьо хьаьжчи, хьоьга хих дӀа а ца къасталуш. А хин тӀехь йоьдуш йолу дечиг хьайн бӀаьргаца хьаьжчи хих дӀакъасталуй хьоьга? ДӀакъастало. Цуьнан хьукма кхин ду. Цунах мужавир олу, лулахь йолу хӀума олу. Цунах хих хьакхалуш йолу хӀума олу цунах. А вай йийцинарг милуг ю? Мухалит ю. Мухалит. Яъни, и хи ша цӀена долуш, кхин йолу хӀума цӀан ца еш хила, шиъ шарт хила дезаш ду. Первый шарт, оцу хиний цо хийцар алсам хила дезаш ду, цӀена хӀума шена чу йоьжучу хенахь. ШолгӀаниг, иза хих ийна хила езаш ю. Масала, эр ду, догӀу хин йистехь лаьтташ цхьа елла хӀума ю, хих хьакхаелла а яц иза. Иштта хӀаваъ царний цуьнан хьажа хӀума тӀе а кхеш, хин цхьа жиммал бос хьажа хийцаеллакх, бехделла лоруш дац и. ХӀунда? Мухалата яц цигахь. Дика ду тӀаккха. КхоалгӀаниг нажас хи дийцира вай. Нажас хи мел декъе декъало элира вай? Шина декъе декъало элира. Дуьххьарлерниг къалил дерг ду нажас, шолгӀаниг касир дерг ду. Къалил долуш долу хи дуй, иза муьлхарг ду элира вай? Шина къуллин бараме кхачаза дерг. Оцу чу нажас юьзу-кх, и бос чам Ӏаш хийцабеллехь а, ца беллехь а, и боьха лоруш ду. ТӀаккха шолгӀаниг дуккха хи лоруш ду вай, дуккха хи муьлхарг ду? Шина къуллин бараме кхаьчнарг ду. Шина къуллин бараме кхаьчна долу хи чу нажас йоьжча, и хи бехделла лоруш дац, нагахь цуьнан бос чам Ӏаш хийца ца лахь. Даций? Дац. Дика ду тӀаккха. Хьадас шина декъе декъало аьлла вай. Хьадас асгӀар ду, хьадас акбар ду. Хьадас асгӀар муьлхарг ду? Жима хьадас. Ламаз эцар тӀедожош дерг ду. Хьадас акбар муьлхарг ду? Ма южибул гӀусл, хьуна лийчар тӀедожош дерг ду-кх, дуй? Ду. Дика ду тӀаккха. Юха цкъа билгал до вай. Юха цкъа билгал до вай. Ал-маул мутагӀаййир хьалоцур ду вай. Цхьа хӀума чу йоьжна хийцаделла долуш долу хи дац иза. Ал-маул мутагӀаййир. Хи чу юзуш йолу хӀума шина тайпана хила йиш йолуш ю-кх, тӀахӀир ерг хила йиш йолуш ю, нажас йолуш йолу хӀума а хила йиш йолуш ю-кх. Нажас йолуш йолу хӀума хи чу юьжу-кх вай. Цо цуьнан бос чам Ӏаш хийци, халас, и хи бехделла вай. И Ӏаддуьтур ду вай, и дуьйцуш дац вай. Дика ду, хи чу тӀахӀир йолуш йолу хӀума йоьжна-кх вай. ТӀахӀир йолуш йолу хӀума. Дика ду тӀаккха. Оцу тӀахӀир йолуш йолчу хӀумано и хи хийцина-кх вай. Кхетий? Хи хийцина, я цуьнан бос хийцина цо, я цуьнан хьожа хийцина цо, я цуьнан бос, чам, хьожа. Оцу кхаа хӀуманах цхьа хӀума хийцина-кх цо. Кхетий? Хин чу йоьжна йолчу хӀумано. Дика ду. ХӀуманна хи чу йожар мел декъе декъало? Шина декъе декъало. Мухалата а ду, мужавара а ду. Нагахь санна оцу хин чу йоьжна йолу хӀума билмужавара елахь, оцу хих дӀаийна яцахь, хьоьга бӀаьргаца и хих къасталуш елахь, тӀаккха и хи цӀена а лоруш ду, хӀума цӀанъеш а лоруш ду. Новкъарло яц. Амма нагахь санна билмухалата эр ду-кх цунах, билмухалата. Оцу хих и дӀаийна елахь и хӀума эр ду-кх цунах, сабан чоп санна, масала. Оцу хих и дӀаийна елахь, тӀаккха хӀун хуьлу цунах? ТӀаккха цунах хӀума шина декъе декъало. Оцу чу йоьжна йолчу хӀума, и чу йоьжна йолчу хӀумано и кӀеззиг хийцинехь тӀахӀур ду иза, кӀеззиг хийцинехь тӀахӀур, хӀума цӀанъеш ду иза. Амма цо дуккха а хийцинехь тӀахӀир ду, гӀайр тӀахӀур. Кхетий вай? Оцу тӀехь дерзор ду вай. والحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.